Dan lanjut kito lagu berikut. Ko 50.000 lai dari Wan Sidi, Datuak jo rombongan dari Rampanai, masih basaluang dangdut kito jo lagu panarakan Wan Sidi, 4 kali 8, lah rogek kaniko juo. Uni Eti, Emlia, lah sudah makan? Ka pentas kito ka kawan. Ah, buliah. Ko tandonyo kito badunsanak, dek buliah bana nan baralek. Alhamdulillah, lai rami kito pado malam ko. Ya, anak dendang, tukang saluang, tukang oyak, dan tukang orgen lai rami pado malam ini. Oh. Buliah. Ah, buek utang dulu, gaek Singgalang mambayia. Ko dari Neti je. Dari, tapi sabalunnyo kami dari Kunci, Eti Caniah sarato Emlia dan Pak Guru, mangucapkan salamaik bagoro samalam suntuak, dan tatompang salam kapado dunsanak-dunsanak kito, kawan sapagurauan nan lai hadir pado malam kini, istimewa kapado si pangkajo tuan rumah, Buleh sarato kaluarga salaku tungganai gurau kito pado malam kini. Dan salamat pulo kapado anak kito, Nela dan Arif. Salamat manempuh iduik baru, semoga salalu manjadi pasangan sakinah, mawadah, dan warahmah. Ya, dari Eti Cania, Emlia, dan Pak Guru. Yem, kata. Uni nak oi dari Kunci lai nyo tibo, nah samalam ko bacilalek gadangnyo kan lai tibo. Anyo iko indak ka langsuang ilia Pulau Maranti, ko arok sajo, Pulau Maranti, ko arok sajo. Oi, tiok gandang lah didendangan, asa lai saba, oi, manantinyo, asa lai saba, oi, manantinyo. Oi, bara bana jauah bajalan, jo pasan kanduang indak ka lupo, jo pasan kanduang indak ka lupo. Ya, sabalum mikro pindah ka Mak Son, katehlah Bu Dosen. Yo mantap bana Bu Dosen mambawakan lagu iko. Lah rogek atau 4 kali 8 ko pasan dari Wan Sidi Datuah. Jo rombongan dari Rampanai, bawa Wan Sidi tu jo pantun. Hop. Ah, ko. Kito sulap, mungkin Mak Son ka baganti jadi Siti Nurbiai. Ah, ko bajunyo. Tolong, Pak. Nah, presto ado dak, Dang? Iyo, malakean, Yem. Pado dak ado karajo Yem siko lah, Yem. Iyo, malakean. Ya, langsuang iyo, iyo. Mandandani supayo pas jadi Siti Nurbiai. Dak ado nan babadak doh. Badak Yem se lagi, Stek. Kok ndak badak di pipi Yem tu lakean kinyo. Kito dek rami, pentas ketek-ketek. Ah, ganti-ganti kato Emlia dulu ya. Ica dulu badak Ica. Oi, dek mamak dinai dari Rampanai, bapanjang luo lagu nan iko, ai amak tua tasabuik namo. Kantang nan sayuik, tolong dibilai, kok indak sampai ka baa juo, kok indak sampai ka baa juo. Sudah rayo aji bagurau baliak, dek indak kuek, oi ka patang ko, dek indak kuek, nyo ka patang ko. Asa baniaik, oi timba baliak, lamonyo lambek ka sampai juo, lamonyo lambek ka sampai juo. Bakandak ambek oko lilo pun. Ah, ya, Bu Dosen. Batua tapek bana tatakok dek Bu Dosen. Mungkin iyo sasudah rayo, kito ulang baliak ugaro. Pasan dari Wan Sidi, Rampanai. Tanggal 23 isuak bagurau di sinan juo. tu tampeknyo, di Singarayu, ai tu tampeknyo. Lai baniaik indak manyilau, jalan baampang, oi ka rumahnyo, jalan baampang, oi ka rumahnyo. Ya, sabanta dulu, Mak Sot. Ko dari Papak Singgalang. Karano ado pulo biduan kito nan baru badendang, taragak Papak Singgalang mandanga suaronyo, sia namo adiak nan baru naiak, boy. Naiak ka sanabu, yo. Oi, lai rami, oi, samalam ko, dek Papa Singgalang bakandak lagu, dek Papa bana bakandak lagu. Dek alah lamo Papa awak tak basuo, kironyo Papa lah batungkek tabu, kironyo Papa lah batungkek tabu. Situ bakaba, sinyak bakaba, penan bakaba, babiduak pulo, siko bauda, kainyak bauda, oi nan ka jadi, oi indak juo. Oh, onde. Em, lah lamo bana kito ndak basuo nan Emlia, batambah kamek nan suaro lai sarupo itu juo lai, ndak barubah lai. Ulanglah baliak, yo. Neti, Eti Chan. Oh, Papa Singgalang. Patuiklah kami telepon, kami PC tadi ndak namuah. Batungkek tabu Papa kiro. Mambao Papa Singgalang kiro. Diak, jan PC kini beko udah chat ya, Diak. Ha, ni tarangan detek kadai tu ya. Macam mano? Den, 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 pacah manih ko masuak chat Papa Singgalang. Ka pacah manih manyasa pulo den duduak dakek tek kadai ko. Disangko ndak ka tibo Emlia, leh, kacau ampok, lah tibo Emlia kironyo. Dari ma Datuak Pahlawan? Batanyo ka Emlia dan Eti Chan. Ah, lai ndak baa tu Deti ko pasan dari mamak, lai awak juo, lai rang Caniago jo nan mandapek. Tek kadai ko rang Caniago jo. Ka lagu iko, oi nan bakandak, danga Mak Datuak Pahlawan, oi samalam ko. Up. Up, em. Up, Eti. Emlia. Mungkin dek Eti jo Em baru tibo, ambo lah dapek tuah, dapek namo sajo ko Papa Singgalang ko. Nan mambao pacah manih ko nyo tompang siko duduak. Jadi pamainan tungkek tabu pacah manih sabana ko, tek kadai ko. Oh, lah dapek namo jo awak. Oh. Oh, Papa Singgalang, ako tek kadai maju. Oh. Ah, ko dunsanak Eti jo ko tek kadai. Oh. Lai rang Caniago jo. Patuiklah rancak, urang Caniago ko tasabuik rancak-rancak, patuiklah tek kadai ko rancak. Oh, tek kadai. Oh, Papa Singgalang. Tadi batitip ka pacah manih. Ai, ko mukasuiknyo yo, baru tahu tek kadai dek kakuik tadi cameh kok tibo Emlia ko. Jadi iko pambayaan awak yo. Patuik batitip an awak. Ha. Op. Sisi aluih. Ya, dari sisi aluih. Samo Mak Datuak Pahlawan. Ah, salah jawek Mak Datuak Pahlawan. Ah, kalau tek kadai ko bukan Caniago sukunyo ko. Langka sukunyo, sukunyo Joker ko yo. Kamari masuak berarti dia. Ka lagu iko, oi nan mamintak, baganti kami, oi mandendangnyo, baganti kami, oi mandendangnyo. dari Papa Singgalang nan lamo masih nyo pakai dek Bia. Mako masih rancak suaro. Siti Nurbiah. Dan lah sudah Siti Nurbiah ini, Nur. Papa Singgalang, kapasan sisian. Asli, yo. Banyak bana pirek, yo baserak pirek Papa Singgalang nan nak dendang tigo luak ko kironyo. Nan etek kadai ko korban ka bara ko Papa Singgalang, yo. Op, Eti. Op, Cilalek Gadang. Op. Ina, ko bapangakan laki Eti ko. Ya, op, laki. Lah, bapangakan ko laki awak ni. Papa Singgalang. Mulai dari si Eti, si M, Elin, kasado urang Kuncie nyo gaduah. Ah, kini ko korban ka bara pulo ko, etek kadai ko. Om, etek kadai. Oh, Neti. Apo dek pulang etek kadai? Yo, sia etek kadai pulang tu. Di Pacak Manih. Ah, cubolah ambo mawakili sabagai tuan rumah kapado etek kadai sarato rombongan dari Rampanai. Kami lapeh dunsanak jo ati suci muko nan janiah. Jo doa kami iriangi, salamaik dunsanak kami sampai ka rumah dan sanang-sanang kami batinggakan. Gaek Singgalang ka izin pulo kan? Laju. Ah, sasudah ko siap-siap Mama Yanti. Tadi lagu Mata Hati tadi mungkin baganti jo Sonia yo, kan? Sasudah ko siap-siap Mama Yanti manendang. Oi nan bakandak ampek kali lapan, baitu bana, oi salam ko, baitu bana, oi salam ko. Urang cabana ka dipangakan lah punyo urang, oi kasadonyo, Ya, Mak Datuak. Oi kasadonyo. Ya, Pacak Manih, Mak Datuak, etek kadai jo rombongan, ya, terima kasih dulu atas kehadiran dan partisipasi. Ya, Mak Datuak, selamat jalan dan sampai basuo baliak kito dalam gurau. Ya, terima kasih atas kehadiran dan partisipasinyo. Jo doa kami iriangi, salamaik dunsanak kito sampai ka tujuan dan sanang-sanang pulo kami batinggakan. Yo, Mama Yanti, siap-siap. Ya, karano pentas kito dek kurang mamadai, baganti-ganti kito.